To, kardom. Nelitum laso alam nanglitum nangkarju abangke ahok lo. Non alom social media along setame BJP atum amei meeting along ke lam ke ningje nangne alam ta ningjerelo. Chokche alam ta ningjerelo. Lasi sarlamthe pu do kivi abang ke therakre, kelang atum si ketherak dun pu ason lo, asonsi nangmandetlo. Lasi ahok lo tema non BJP atum abangke a-party pule pudamdet ta hino lo, BJP a-party atum an non keklembom atum abangke. Alanglitum abangke BJP team Karbi Anglong atum abangke dhorom aron arkandet do, kechinidun ateng pute. Kopi apotsi ilitum keningjedun, laso alam abang pulote party le kethe kali, dhorom si kethe. Party le kethe kali, khei si kethe. Party le kethe kali, emethang alongri si kethe. Setame non BJP keklembom atum abangke, alangtum abangke party si patherong. Ajat akam le klem, ajat alam le ningje setame party aron si patherong. Lasi non het jong atumi dik alom a-Christmas ta ilitum theklonglo. Laso Christmas along setame Christian atum an abangke star chitar adon tin ta, penang an atum ke star chitar ta. Setame laso star ketar long pute ladak ke ilitum ke kethekdam long abangke komantu lo ne aningkan pen ha nelitum thekdun longlo pen ta lason thekdun longle lang. Setame non abangke BJP a-flag si star kebonai si ketar lason ta dolo. Lake isi dhorom aphan kelang damrem lasonsi mandetlo. Athema party, political party pen, rat chari asong pen dhorom ke lake kengkam isivet chior un-e. Athema hala ke arnam akam, lapu ke monit atum keklem akam. Laso pusi monit atum keklem akam pute akechok ta dopo, kechokche ta dopo, hijim meme ta dopo. Tebonsetame neli kepudamji abangke, laso star ketar abangke hingno me punle neli pudamji abang kali, setame BJP a-flag pen bonai si star abang bonai ne danai. Lake madu le pacha setame kekoidam ke BJP atum si koidam nangkokpo, athema hadak abangke a-flag ke BJP a-flag pensi star bonaidet pusi lake isi party atum BJP atum setame lake badu le klem setame a-party aphan chinghon pu setame la abangke star abang bonai ne det si tarte danai pulo. Lasi laso ateng le pute la abangke dhorom aron arkandetlo, ba dhorom aphan kahijimdun, ba isi kelangdun un-e, lason aron si damjuilo. Star bonai pen pame si lason ketardun abangke. Lasi lahai abangke non kecharibom team Karbi Anglong atum setame badu le pacha setame lason kechokche pu nangji pulo setame pupedet. Lasi ladak abangke nelitum APHLC pen setame pudunlo, lason keklem nangne, isi kelangrem ason damju. Lalo, lapen ke isi abangke ilitum thekdam longlo, lake methan ingcham kekor pu alam ta Tuliram Ronghang ningjelo. Te alang kemathadam abangke arleng kethe kechepamanji pute methan ingcham chepakor nangji ma. Laso aron ta ili munthi dun plir le pute lasonsi Karbi Anglong arat aphan ipu nangnanglo. Je Karbi Anglong arat aphan kethan abangke lalo, methan ingcham kekorlote arleng kethe manpo pu lasonsi matha rongbom. Alangli pudam abangke. Lasi methan ingcham ipakor toi. Non penang an atum aphan abangke Karbi Anglong arat ba Karbi Anglong arleng kethe kemanji atum aphan methan ingcham si pakor toi. Tata isi chokche. Netum jong neme. Lapen ke ani hu chiri alam ta lang pulo. Te Karbi Anglong leader man nangji, MP, MLA, CEM ye man nangji pute ani hu chiri nangji ma. Laso alam ta dolo. Athema alangli lam ningje abangke lalo. Alangli andum chodet pensi alangli abangke matric ta second division kepass lo pusi pulo. Andum cho pen joni. Lasi laso andum chodet pen abangke alang second division matric ta pass lo lapen non Karbi Anglong CEM ta manlo pu. Ante Karbi Anglong CEM keman ke ani hu chiri nangji pu ajan ma ante. Andum chovek nangji pu ajan ma. Nelitum APHLC pen jongdunji abangke. Lata aron kali. Lasi lahai keningje social media along keningje tap keningje phru abangke ilitum Karbi arat atum mate chelangdun nudet. Je ani hu chiri andum kecho pensi second division matric kepass tangho, arleng kethe CEM keman tangho pu lahai kaningje ke. Lake Karbi Anglong arat atum aphan arleng kethe man nangji te, ini hu chiri nangji, andum cho nangji pu ajat si alangli matha dam rong bon. Lasi lahai abang ke ilitum kechini dam nangji abang ke lalo, rat aphan kelang plot ba kelang un-e akam tong alangli keningje ma, mate keningje dam tam ma, laso alam ta ilitum matha dam ime. Lasi la ode ode alam keningje abang ke alanglitum ketherak nangji, ningje jete nangji lason social media platform lo. Lapen ke alangli pulo kedamtang an setame laso alam ta ningje ave. Bongo Sena ave, Karbi Anglong ke Bongo Sena ave pu. Ongdung atum pudunlo, pini BJP along tangka longdun pichom picham atum anta pulo laso alam ke, je Bongo Sena ave pu. Te Bongo Sena atum abatai batai Karbi Anglong along Bongo Sena abarde nangpati abang ke ante pi apot BJP atum thekdun longledet ma, amek ave lama, ano ingthongdun lama, alam avedundet ma. Setame nelitum APHLC aphan nangpudun abang ke lalo, la setame social media chatai along aphong aphong abang ave. Je Bongo Sena ave pu. Konat Bongo Sena kave pu thekdun longledet ma. Pen halangtum kedabi ave pulo ladak Karbi Anglong along ke. Setame kedabi ave pute kopi apotsi ladak alangtum barde nangji kepalon, meeting ke kedover nangji dorkar kopilo. Lake mo arnisi Karbi Anglong aphan kasiksak dopo Bongo Sena atum ta. Lasi la ta chere nangji ilitum Karbi Anglong along. Lapen ke ladak ilitum thekdun longlo, non Tuliram Ronghang abang ke isi alangtum pulo party dhorom alam chipu nangne pu. Setame alangtum la-an jongsi keklem kedam retji, rat aphan kethan kimum retji pute alanglitum Bible pen alam abang ke ketia ta meeting along ningje ver nangne. Nelitum ta Mahabharat tangho, Gita tangho pu alam nelitum meeting along ningjeji. Athema hala ke Arnam aron lo, Arnam aron padover na. Hala ke Arnam ahostro lo. Lasi non BJP atum Bible alam kethan meeting along lahai abang chokche, labang ke ington nangji alanglitum. Lasi lahai abang ke ilitum ke kechilem akam kali. Je Bible pen along along meeting keprosar iji, kechethan iji puke labang ke a-ot kalidetlo. Labang ke neli kechiningri nangji abang ke lake do-an